Kadang beda nagari sajo nyo, Pak, beda jorong sajo nyo, ndak tasilo urang gaek dinyo doh. Urang gaek tu kadang ndak pitih banyak awak paralu dinyo doh, Pak. Dinyo ditanyo je kaba lah sanang ati. Iyo ndak, Bu? Iyo, Bu. Ditanyo je kaba di anak lah sanang ati. Lah makan, Mak, Mak? Lai siek jo, Mak? Lah sanang ati urang gaek, Pak. Kok ndak tasilo-silo urang gaek, jauah tibo ati urang tuo, Pak. Iyo tu, Pak. Iyo tu. Ado dendangnyo, Pak. Bamacam-macam dunia sayang, indak sasangaik sayangnyo bundo, walau ka baa hatinyo berang, badan mularaik nyo sayang juo. Kan takah tu urang gaek. Urang gaek ndak pernah dandam ka anak. Anak yang acok dandam ka urang gaek. Di urang gaek bara bana berang ka anak, nampak anak sakik talatak ndak badayo dilapiak di rumah urang rumahnyo. Nan ati urang gaek ibo jo mancaliak tu mah. Takah ko lah urang gaek, ibu bapak. Lain pulo, Pak, sayangnyo bini. Badan dipuji katiko banyak pitih. Pitih lah abih, inyo lah banci. Nyo bungkuihan kain, nyo suruah pai. Ni'mal maula wa ni'man nasir, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Baik, ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertamo dan utamo sekali, basyukur kito kapado Allah. Kalau kito mangaji daripado alif, mambilang daripado aso, sajak sabulan aia, 2 bulan darah, 3 bulan limbago, 4 bulan mangko barnyawo. Setelah ditiupkan nyawo bayi di dalam kanduangan, di situ kito batimbang janji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahinggo sampai 9 bulan, ado nan kurang, ado nan balabiah. Kito diizinkan Allah untuak lahia ka muko bumi ko. Dari situ sampai kini, indak lapeh daripado nikmat dan rahmat Allah. Iyo ndak? Jadi, Pak, sapanjang nikmat nan dibari Allah tadi, pacik arek ganggam taguah, tagak indak bapaliang, duduak indak bakisa, untuak basyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Di antara nikmat Allah yang begitu besar, tak kalah pentingnya adalah nikmat keimanan yang Allah titipkan di dalam hati kita. Bara bana ka kayo awak, bara bana ka banyak pitih awak, nan ndak awak ndak ka mambalian iman ko untuak anak awak lai bisa? Ndak bisa, Pak. Bara bana ka alim awak, bara bana ka siak awak, nan ndak awak nak ka maagiah iman ko untuak dunsanak awak lai bisa? Ndak bisa. Yang ka manguatkan iman, memberikan iman kepada seseorang itu adalah hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo toh? Tugas awak manga? Tugas kito berusaha mengajak orang ke surau, ke masjid, itu tugas awak. Tu mah contohnyo, Nabi Lut kapado istrinya. Tu mah contohnyo Nabi Nuh kapado anaknyo. Nabi ayah tu, anaknyo kapiak. Bahkan contohnyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapado pamannyo. A cek Nabi, "Oi pamanku, di ambua nan saambua, di angin nan satiuik ko, Pak, bacolah kulimah la ilaha illallah." Katiko pamannyo sakratul maut, a cek pamannyo, "Indak. Oi pamanku, di akhir-akhir iduik engkau ko, baco jolah, Pak, kulimah la ilaha illallah." "Indak, yo ancak agamo engkau Muhammad pakai surang. Nan ambo tetap jo agamo ambo." Maningga paman Nabi indak mambawo iman. Lai diaja dek Nabi? Lai. Lai dididik dek Nabi? Lai. Lai dibawo ka musajik dek Nabi? Lai. Tapi yang menguatkan iman, memberikan iman, mambuek urang amuah itu, ibu bapak, tu ndak karajo awak tu doh. Karajo sia? Allah. Tugas kito manga? Mengaja. Adokan wiritan bulanan taruih, adokan iko, diadokan iko. Batua takah tu ngku. Kito umat manusia ko, ibu bapak, dak ubah takah alam ko Allah ciptakan. Ado manusia ko Allah ciptakan takah mantimun tipenyo. Baa mantimun ko? Mantimun ko sudah batanam bara bulan ka babuah. Bapak-bapak. Ado bapak siko baladang ko ndak? Ah, saurang siko. Ah, mantimun sudah batanam bara bulan babuah. Ah, biaso bulan, kadang 40 hari lah buah, yo nah. Ado urang ko tipenyo tipe mantimun Allah jadikan. Diajak dek awak ka surau, ka musajik, capek amuahnyo. Ko nan tipe mantimun. Ado lo urang ko diciptakan Allah tipenyo tipe durian. Durian ko sudah batanam bara bulan ka babuah. Oh, batahun. Ya, sampai puluhan tahun, guys. Batahun-tahun, baru sadarnyo, baru tagarah atinyo ka surau, tagarah ati ka musajik. Lah lapeh anak, atau lah sampai umur 50, 40, baru sadarnyo. A nan tipe durian ni Allah ciptakan urang tu. Ado lo manusia ko tipenyo tipe kapunduang jantan. Baa kapunduang jantan ko? Apo? Kapunduang jantan ko baa? Oi, ibu-ibu. Oi. Nan kapunduang jantan ko lai tau, ibu-ibu? Indak babuah doh. Nah, iyo, Pak, nah. Baa nak ka maajaknyo, baa ka mambaoknyo, kok indak kecek tu? Indak, tu nan kapunduang jantannyo urang namo tu. Tapi nan awak ndak bosan, ajak jo taruih, dima amuahnyo. Tapi bagi kito, alhamdulillah, Allah berikan nikmat kito, Allah kuatkan ati kito untuk menuruti majelis-majelis ilmu, mendengarkan nasihat-nasihat agama. Alhamdulillah. Kemudian salawat besertakan salam tidak lupa kita hadiahkan kepada Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Di dalam kitab Sirah Nabawiyah, silsilah Nabi Muhammad terpelihara sampai kepada Nabi Adam alaihissalam. Siapa orang yang mengamalkan silsilah Nabi Muhammad, akan Allah berikan anak-anak, cucu-cucu yang soleh. Kiro-kiro lai dapek di ambo tu? Di ibu bapak lai dapek? Kok alun, tanyo ka guru awak. Dibari kito, kok kito amalkan anak-anak, cucu-cucu yang soleh. Kalau kami di pesantren, ibu bapak, diajarkan taruih. Pagi patang baamalkan. Muhammadun Abdullah, Syaibatun Hasyimun, Munafun Qusayyu ma Kilabi wa Murrata, wa Ka'bulun Ayyun Ghalibun Firun, sampai akhirnya. Akan Allah berikan kita harta yang berharga di muka bumi, anak-anak cucu yang soleh. Ungku-ungku, lah awak amalkan ko, ndak ado anak awak yang soleh doh, Ngku. Caliah jo sadoalahnyo, Ngku. Anak awak baranak isuak tibo di awak. Hui. Anak awak baranak tibonyo cucu. Cucu awak kan ado salah surang manjadi anak soleh. Kironyo cucu indak lo doh. Cucu ko baranak tibo lai. Apo? Ado cicit, ado cucuang, ah, sabananyo ko. Katie lah, lain nak. Artinyo, silsilah kito ka bawah kan ado manjadi orang alim, makrifatnyo hebat kapado Allah, yang doanyo selalu sampai kapado kito silsilahnyo. Mambaco silsilah Nabi sajo Allah barikan kito harta yang berharga, apolai kito basalawat kapado Nabi Muhammad. A yang dapek di urang ko, ndak taetuang doh, Pak. Apo yang dapek dek kito? Kalau kito bersalawat kepada Nabi, bisa melapangkan rezeki kito, menghapus doso kito, memberkahkan kehidupan kito, melapangkan urusan kito. Banyak kemuliaan bersalawat. Maka dari itu, kato Nabi, "Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya." Orang yang pelit adalah apabila disebut namaku di sisinya, mereka tidak mau berselawat kepada aku. Jadi, kok basalawat kito samo-samo dulu, bah. Yo liamuah ibu bapak mairiangan. Ma nan dapek, tolong iriangan. Ma nan indak dapek, ngarik-ngarik se muncuang, kan takah-takah dapek lo modenyo dah. Yang ndak buliah tu anok je. Ya tu. Jadi, basalawat kito samo-samo. Shalli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmaina. Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmaina. Lai lasuah. Lai lasuah ibu bapak. Malasuah pado Misra Molai. Lain-lain lasuah. Jadi, kok lai sanang ati kito berselawat, berarti ado harapan kito bersamo Nabi di dalam sarugo tu mah. Alhamdulillah. Jadi, tarang di ambo pengurus kehidupan apo, Pak? Salawat namonyo? Ah, salawatan. Itu bagus, ibu bapak. Itu tu bapiliahnyo nagari-nagari, ibu bapak, yang maadokan hal-hal begitu. Di ambo, di kampuang ambo, kini majelis zikir diadokan. Digabuangkan. Di ambo kan tingga Pitalah Bungo Tanjuang. Pitalah Bungo Tanjuang tu duo nagari tu. Digabuangkan, diajak. Dari balimo, dari batigo, balimo, balapan, istiqomah taruih. Akhia sampai kini 200 urang. Sampai 150 ah. Terjalin silaturahim, itu berkah rasaki dalam nagari. Atau mengadokan majelis-majelis salawatan, itu akan menolak bala dalam nagari. Di urang saketek se ujan labek, lah tibo banjir nagari urang. Ya toh, di awak kok di nagari urang ancua, kok di nagari awak, lai ndak ado makan korban. Ah, tu menolak bala hal-hal demikian. Maka dari itu, sangat ibu bapak kito sokong hal-hal demikian. Dan kini, kalau ambo di kampuang, anak-anak mudo ambo didik untuk salawatan tu, hadroh. Bagus tu acara-acara baralek, acara-acara akikah, ataupun syukuran, bare bersalawat daripado baorgen. Ma gadang barakaik di bapak. Bersalawat dalam acara pernikahan tu atau baorgen? Ha? Seluruhnya mengakui banyak keberkahannya bersalawat. Bersalawat tentu ndak dituntuik khusyuk doh. Khusyuk ndak khusyuk, kito pahalonyo ado. Takah tu bersalawat. Jadi perbanyak kito bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertamo, dihormati pengurus Masjid Baiturrahim beserta staf-stafnya, dihormati wali nagari, wali korong, dihormati alim ulama, duduak nan bacamin kitab, tagak basandi jo agamo, tahu di halal sarato haram, sah sarato bata, pandai badalia jo bahadis, pandai matan jo ma'ana, kok nahu usah dietong, kok saraf usah dibilang, ilmu pekah mayie sakali. Umpamo suluah bendang dalam nagari, palito nyalo dalam kampuang, cahayo bak matoari, tarang alam kasamonyo. Hormati ulama-ulama kito, ulama-ulama dalam nagari, ulama-ulama dalam kampuang kito. Kito muliakan, kito hormati. Karano apo? Mereka-mereka itulah yang mendidik kito, mengajar anak-anak cucu kito. Kini banyak tabaliak, ibu bapak. Kok tibo buya-buya dari lua, ulama-ulama dari lua, bahayo bana, no. Tapi urang siak dalam nagari, ulama dalam nagari, biaso aja deh. Jadi disuruh menghormati terlebih-lebih ulama di dalam negeri. Kan teka tu banyak kini, ibu bapak. Tibolah buya-buya gadang tu. Oh, bahayo urang kampuang tu. Ah, tibo ulama, ulama kampuang tu. Ndak engoh ke. Padahal ibu bapak, seandainyo ado kemalangan, kematian, Dalam suatu kaum kita, siapa yang akan bergerak dulu untuk menyelamatkan secara agama? Adalah alim ulama dalam kampung atau dalam jorong itu, betul? Ado buya-buya gadang di lua tu bagageh ka kampuang awak. Ha, di siko bukan dilarang menghormati ulama-ulama lain itu, tetapi hormati juga ulama dalam negeri kita. Itu suluah bendang di dalam negara. Dihormati angku-angku niniak mamak, nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito. Dihormati ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang. Kok auih ka tampek mintak minum, kok litak ka tampek mintak makan. Dihormati para-para pemuda, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah, parik paga dalam kampuang, palawan onjak urang dalam nagari. Dihormati para-para pemudi sunting negara, kalau dalam Minangkabau disabuik ramo-ramo Minangkabau. Awak rancak bulu baminyak baliak balah, bakutiko mangkonyo nampak, basamo mangko kalua, nan inyo jinak-jinak tangguang, nan urang galinggaman mancaliak. Apabila ada perihal adat dalam suatu kampung, baru nampak nak gadih Minangkabaunyo babondong kalua rumah. Apabila ada perihal keagamaan dalam suatu nagari, baru basamo nak gadih Minangkabau kalua rumahnyo basamo. Takah tu dulu. Kini lai takah tu juo. Alah, agak kurang, ya, nah. Atau dihormati seluruh kito kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati oleh Allah. Talabiah dulu ambo manyusun jari sapuluah, manakuakan kapalo nan satu, maacuang ka lutuik nan duo. Minta maaf kapado ibu bapak. Dalam ambo manyampaikan beko dek banyak ragu tibo, dek lamo lupo datang. Manusia basipaik kilaf-kilafan. Lunak kecek ambo kareh tibo di ibu bapak. Lain lubuak, lain ikannyo, Pak, lain padang, lain hilalang. Singkokkan pintu, kanakkan janjang. Yo bari maaf ambo talabiah dahulu. Baa dek kito nan basamo lai ka babari maaf ambo? Bato 20 urang nan malayan, yo. Dunsanak ambo di siko lai ka babari maaf ambo dulu? Alhamdulillah, kalau maaf alah dibari. Sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, sabanyak apo ilmu nan Allah titipkan ka diri ambo malam kini, itulah nan ka dapek ibu bapak danganyo. Ilmu aku, ilmu Allah, ilmu Tuhan sandirinyo. Dek karano ilmu Allah, mangko tahu aku. Kalau ilmu pulang ka Allah, alah bodoh diri aku. Jadi, ibu bapak, kalau mangaji jo ambo santai je nyo. Ya toh. Kok ado aia kua, kok ka minum, minumlah. Kok ka maunjua, maunjualah. Ndak baa doh, Pak. Kok ka manyanda, nyandalah. Kok ka makuak, makuaklah, ndak baa doh. Ya toh, kok makuak, makuaklah, ndak masalah doh. Kok ka lalok, laloklah, ndak baa doh. Nah, kok ka pulang, beko lah. Dari Padang Panjang bagajan kamari tibo suka pulang je. Ayolah sangaik nak awak tu, Pak. Yalah. Jadi, baa jo sapakaik ka dikajian awak lai? Sapakaik lai ka dikajian lai. Ka mandanga kaji, ya nah. Iyolah, ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Biasonyo kito mangaji wirid bulan ko sampai jam bara, ibu bapak? Ari jam 8.30. Kito buek so jam 9 sudah, bah. Tapi sampai sudah. Lai talok di ibu bapak sampai jam 12? Jam 2 ndak talok doh, Pak. Ya tu. Pokoknyo beko, ibu bapak kok gak talamo rasonyo, agiah jo kuok maninggi yo. Beko ambo sadar surang sajo tu. Nyo kadang mangaji ko, kadang awak asyik surang jo, urang lah latiah ado jo. Ya nak, kadang urang ko pengen bana, barunyo siap je. Kan macam-macam. Ya nak, pi beko talabiah takurang dibari maaf. Iyolah ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah. Di dalam kitab Nasaihul Ibad dikatakan, ada tiga benteng orang beriman. Tiga bentengnya kita orang beriman, ibu bapak. Benteng ko apo ko ngku? Perisai, paga diri urang baiman tu ado tigo ditinggakan oleh Nabi Muhammad. Yang tigo ko dulu, ibu bapak, kito pacik arek ganggam taguah dan kito dalamkan. Ndak paralu sibuk-sibuk nan lain doh. Ko kadang sibuk nan lain, apa-apa dendang nan lain jo kisiaknyo. Mangaji ndak ado. Oi malaikat sisi bumi, oi malaikat sisi langik, turun engkau ka batang tubuah aku, panjago diri aku. Kok datang dari muko, tahan dek engkau Jibril sarato Allah, datang dari lakang, tahan dek engkau Jibril sarato Allah. Panjang dendang, ibu bapak. Kok iyo ka mapah dendangan itu, la muskilah, tidak masalah. Tapi pelajari apa isi daripada hal-hal tersebut. Jadi dikatakan ada tiga benteng yang orang beriman. Pertama adalah masjid, benteng kita orang beriman. Kata Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran, "Innama ya'muru masajidallah." Hanya sesungguhnya orang-orang yang memakmurkan masjid Allah, orang-orang yang meramaikan masjid Allah, meramikan, memegahkan, mengindahkan, adalah orang-orang yang benar-benar beriman kepada Allah. Tiada ia takut kecuali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka dari situ, ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah, jihad bukan tugas ustaz saja, jihad bukan tugas buya saja, jihad bukan tugas ulama saja. Dakwah ini adalah tugas kita, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jan barek je ka buya dakwah ko. Ya, tu masai na buyanyo. Seluruh kito umat Nabi Muhammad berdakwah. Ndak bisa kito dakwah bikaul dengan perkataan, dakwah kita bihal dengan perbuatan kita. Baa supayo musajik rami, baa supayo surau rami, baa caro dek awak. Di sinan, ibu bapak, itu termasuk dalam berdakwah dalam agama Allah. In tansurullah yansurkum. Siapa orang yang menolong agama Allah, pasti akan ditolong oleh Allah. Baik kehidupan dunia walaupun kehidupan akhirat. Yakin ibu bapak tu, siapa menolong agama Allah, pasti akan ditolong oleh Allah. Itu janji Allah Subhanahu wa Taala. Maka dari itu, sebagai benteng kita orang beriman, mari kita ramaikan rumah-rumah Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ibu bapak? Iyo tu. Salah satu yang ditakutkan oleh Yahudi Nasrani adalah berjemaahnya umat Islam. Ditakuti oleh Yahudi dan Nasrani. Kalau kini ibu bapak, setek-setek ilang. Baa setek-setek ilang? Amalan-amalan dulu tu. Kalau dulu ibu bapak, saisuak di surau-surau tu sabalum masuak sumbayang, manga imam-imam tu dulu bersalawat nak. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, Rabbana ajirna minan nar. Tarago urang bauduak. Iko ditanyo lah, lah jimek masuak surau, lah jimek masuak masajik, lah, sumbayang lai. Ayang, takah dulu, kini ado doh lai. Sudah tu ibu bapak, sudah solat, ado berzikir. Siko sudah sumbayang kali bazikir takah tadi. Nah. Alhamdulillah, ni kito pacik paham kito lamo dulu. Kok kini setek-setek ilang. Sudah solat main naniang je lah, Pak. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ano je lah. Zikir surang-surang. Ndak ado Nabi maaja doh. Tu je lah sani. Ndak ado Nabi mambuek. Ko ibu bapak, dihilangkan amalan kito sedikit demi sedikit tanpa kito sadari. Tu andaknyo pacik arek, ganggam taguah amalan-amalan kito di dalam nagari awak tu, yang disusun oleh guru-guru kito dahulu. Kan dia banyak sobok tu, Pak. Bayang lah, Pak, kalua ka kota tu, sudah mayang nok se lai. Zikir surang. Ya nak? Mandoa surang. Iko kok pulang, pulang lo surang. Kok ka mati, yo mati lo lah surang. Ya tu, sedikit demi sedikit dikurangkan amalan-amalan kita. Bid'ah sadolah aja deh. Maulid Nabi bid'ah, salawatan bid'ah, acara Isra Mi'raj bid'ah. Bid'ah ko ndak ado zaman Nabi doh, cik, ndak buliah kito karajokan. Kalau nan ndak ado di zaman Nabi kito karajokan, keceknyo tu haram, masuak narako wak. Di wak ko diagiah narako jo cek mereka-mereka tu. Inyo se punyo sarugo, keceknyo anduang anu punyo sarugo tu. Jikok iyo tiok-tiok zaman Nabi ndak buliah kito karajokan, ibu bapak, barati pakai mik ko azan ceramah ndak buliah lah tu ko. Ado mik ko zaman Nabi? Indak. Hanyo bangih no caliak nan bid'ah tu ciek tu. Pokoknyo maulid ado zaman Nabi, bid'ah. Isra Mi'raj ado zaman Nabi, bid'ah. Padahal isinyo ilmu dan salawat. Kok sobok urang-urang takah ko ngecek di ateh oto, Pak. Di ateh oto ngecek takah ko, asipak ni kalua oto. Cari unto dek ang pelak ya. Baa tu takah tu, zaman Nabi adonyo, ndak ado oto zaman Nabi, ado unto. Tapi yang dipakai harus tiok-tiok zaman Nabi. Jadi, perlu kito mangaji apo itu bid'ah. Bagaimano bid'ah hasanah, apo yang bid'ah dolalah. Jadi, pacik arek ibu bapak amalan-amalan yang diturunkan oleh guru-guru kito dulu. Takah tadi ado salawatan, gemakan salawatan dalam negeri kito, gemakan zikir di dalam negeri awak. Ah, tu caronyo kini, ibu bapak, untuak maramikan musajik, maramikan surau, tu caro kini. Diadokan acara-acara. Atau ado pemuda, apo acaranyo pemuda? Adakan. Atau nan tuo-tuo, apo caranyo? Adokan. Mako itulah Nabi Muhammad membangun masjid maso dulunyo adalah untuk mendidik, untuk musyawarah. Ya, ibu bapak, mari kito ramikan, kito ramaikan masjid-masjid, surau-surau. Ya, ibu bapak. Hei. Hei. Iyo tu. Ana Wak Iwan. Ramian surau, ramikan musajik, baa caro dek awak. Di sinan kito tergolong orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Karena apa? Masjid, tempat-tempat beribadah adalah rumah Allah Subhanahu wa Taala. Seandainya ia beriktikad untuk meramaikan bagaimana syiarnya agama, ia menolong agama Allah. Siapa yang menolong agama Allah akan ditolong oleh Allah. Kedua, benteng orang beriman itu adalah Al-Quran. 114 surek, 6.666 ayat. 114 surek, 30 juz manjadi pakaian bagi kito, ibu bapak. Dipakai iduik, ditompang mati. Kito baco Al-Quran, kito pelajari Al-Quran, kito amalkan Al-Quran. Baco dulu, ibu bapak. Di dalam kitab Durratun Nasihin, "Al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin." Sorga itu rindu kepada empat golongan manusia. Salah satunya adalah orang yang membaca dan mengamalkan Al-Quran, mendalami Al-Quran. Ado tubuah, ado limo tubuah urang yang ndak tamakan dek bumi. Salah satu orang yang membaca Al-Quran. Nan ndak tamakan dek bumi, nan ndak tarimo bumi, beda tu. Ado lo urang ko ndak tarimo bumi, itu tu manyimpan ilmu buruak dalam iduik tu. Ya toh? Kalau orang yang membaca Al-Quran, itu tidak akan termamah atau termakan oleh bumi. Karena tubuhnya dijaga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Janji Allah, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Sesungguhnya Aku yang menurunkan Al-Quran dan Aku yang akan menjaganya. Ko ibu bapak, sakurang-kurangnyo ado kumandang lantunan ayat suci di nagari awak. Kalau takah bulan puaso lai iduik je lai. Alhamdulillah. Ya nak, di ambo baru masuak ka nagari ko, tabaun di ambo nagari ko pahamnyo sasuai dengan paham ambo. Di nagari lain ado de lai, ibu bapak. Ya tu, bulan puaso sudah sumbayang tarawih, aniang je lai. Ndak ado doh mandarik-darik Al-Quran. Padahal itu adalah pusako yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad. Jadi anak-anak kito maco Quran, kito pun maco Quran. Baco Al-Quran sakurang-kurang, ibu bapak, sakali saumua iduik, tamaik dek awak sakapiang Quran ko mambaconyo. Akan manjadi hujah di hadapan Allah kelak. Ansua-ansua maco, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Kok panek awak, tanduan dulu. Bisuak lah baco lai. Bara umua awak, kiro ndak sampai jo umua awak doh ko, ulun tamaik dalam ko. Kito lah disampaikan Allah untuk menamatkan Al-Quran. Kan niat kito, mujahadah kito lah ingin menamatkan Al-Quran. Eh, Pak, sakurangnyo sakali saumua iduik tamaik dek awak baco Quran. Ko lah nan samada-mada awak tu mah. Ya ndak? Ah, Al-Quran. Kito baco Al-Quran. Ado datang kongko, kito baco Al-Quran, ndak tantu artinyo atau maknanyo, lai mandapek pahalo ngko? Mendapatkan pahala. Satu huruf Al-Quran kito baca mendapatkan pahala 10. Walaupun dak tantu artinyo. Ado lo datang kongko-kongko, yo tongko. Ko baco-baco jo Quran ko, ko ndak tantu artinyo, percuma jo maco ko. Batua takah tu, Mak, cewak. Iyo, ado lo sutaiknyo nyabuik ko. Ah, cek sutaik ko ka mak ko. Oh, mak, mak, ibu-ibu, Al-Quran ko kok sekadar baco-baco sajo, percuma, samo baco korannyo. Sampai amak tu mati, ndak mau baco Quran doh. Ya tu. Nak bayo tu ka punduang sutaik tu. Ndak mau amak tu dari yang mulai mangatokan tu ndak mau baco Quran lai. Dari serajin yang mambaco Quran. Jadi modal awal ibu bapak kito baca Al-Quran karena mahabbah dan cinta kito kepada kalam Allah. Setelah itu, barulah kito pelajari, kito dengarkan pengajian-pengajian agama berhubungan dengan Al-Quran. Banyak yang dijago Al-Quran. Pido ka jadi galodo patang, ibu bapak. Rumah urang tu, ya, anaknyo hafiz Al-Quran. Eh, ko indak nak tibo di apak pandai maapa Al-Quran, di anak awak pandai indak maapa Al-Quran. Akan ado keberkahan kepada kito isuak lah mati awak. Cucu awak pandai indaknyo. Sadakah jariah bagi kito, ayahnyo, kakeknyo, piuiknyo, apo, cucu, datuak, ado keberkahannyo. Baco Quran. Setelah itu baru kito pelajari Quran. Apo perintah-perintah Allah dalam Al-Quran? Allah perintahkan salat, salat kito. Karena salat itu adalah tiang daripada agamo. Partamo sahadaik, sumbayang kaduo, katigo bazakaik, kaampek puaso, kalimo naiak haji ateh nan kuaso. Itu sababnyo jari limo itu adalah rukun Islam. Seolah-olah Allah mambari pasan, pacik Islam dengan kuaik. Dengan limo rukun itu. Tapi seandai tangga rukun tu indak haji doh, tangga rukun ciek. Lai tapacik jo, lai. Indak lo bazakat, tangga rukun ciek. Tingga tigo lai, Pak. Indak lo puaso, tangga rukun ciek. Tingga duo lai ko. Ko indak sumbayang, baa caro lai ko? Lapeh, Pak. Jadi, salat itu adalah tiang daripada agamo kito. Tempat bergantung seluruh amal. Ye, kito kerjakan salat saguruah-guruah ari, nan kapa di lauik juo. Sapayah-payah mancari rasaki, limo wakatu sahari samalam, ibu bapak, karajokan juo. Batua takah tu, karena itu yang pertamo kali dijago, ditanyo dalam kubua. Salat. Umar bin Khattab mengatakan, "La Islam liman taraka salah." Tidak jenis Islam bagi orang meninggalkan salat. Mari kito latih diri kito, semoga kito menjadi ahli salat. Talabiah-labiah awak kapala keluarga, ibu bapak, tabedo e tungkek lo nan mambaok rabah. Batua takah tu ngku, ado kisah ibu bapak. Anaknyo lah dimasuak ni ka pesantren. Mangaji anak ko di pesantren, a tarimo di gurunyo yuang, sakali maninggan sumbayang dalam iduik, 80 tahun akan disiso di dalam kubua. Siso paliang ketek dalam kubua tu, kato gurunyo, api sagadang kareke dilatakkan di kaki kito, mangalagak utak jo banak. Tapaham dek anaknyo, ibu bapak. Sudah tu anak ko disuruah baranti dek ayahnyo. "Oh, yuang ang baranti jo lah mangaji lai." "Baa takah tu, Yah?" "Dak ado pitih den mambayia doh lai. Tolong jo mak ang mangaleh lai." Dipatuah ka ayah baranti. Tolong mak mangaleh. Pagi manjojo, siang manjojo. Itu ibu bapak siko manjojo. Galeh tajua rami abih. Kironyo lah azan mugarik. Sudah sumbayang mugarik, anak ko pulang. Pas pulang, takana dinyo tadi sadang mangaleh sumbayang asa tingga. Takana kato guru tadi, sakali maningga sumbayang nak, 80 tahun kito akan diazab di dalam kubua. Tibo rusuah. Ati rusuah, ibo ati, ati ibo, balinang aia mato. Aia mato balinang, tu lah maele-ele lo salemo. Ya nak? Oh, nangih pulang. Tibo di rumah ditanyo dek ayahnyo, "Dek ang manangih?" "Ndak ado baa-baa doh." "Tu manangih ang digaduah dek urang di jalan?" "Ndak ado urang mangaduah ge doh." "Tu a nan ang tangihan?" kecek ayahnyo. "Taserak galeh di jalan tadi?" "Ndak ado galeh taserak ge doh." "Tu a nan tangihan, ndak dibayia urang pitih?" Lai dibayia urang pitih. Duo batangian. Tu berang ayah lai. Ya nak. Ah, kecek anaknyo. Sumbayang asa awak tingga tadi ciek, cek. Ah, kecek ayahnyo, Pak. Alah, ciek sumbayang tingga, manangih lo ang. Ayah dari ketek ndak ado sumbayang-sumbayang, ndak ado ya nangih-nangih kadang. Ah, ka tungkek barabah ibu bapak. Ya tu. Ah, ko. Jadi, didik, apolagi kito kepala keluarga. Anak, istri manjadi tanggung jawab kito di dunia sampai ka akhirat. Semoga kito manjadi ahli solat andaknyo sadolah. Amin. Yang masih ompong-ompong sumbayangnyo, untuang-untuang terlengkapi. Yang alun bisa mangarajokan solat, untuang-untuang Allah kuatkan ati ko, keimanan kito untuk mangarajokan solat. Jan sampai tapaham dek kito, alah, awak masih badoso jo lu ya. Alah, wak masih bakoa jo lu ya. Wak masih bajudi jo ya. Alun lai. Ah, tunggu hidayah lo. Yo sumbayang sajo pangana awak. Ndak ka tibo tu doh. Ya tu. Wak pakoa, Buya, mayang jo lo. Wak pajudi ngku, sumbayang jo lo. Katiko azan tu pai lo. Ya tu. Alai maksiat kito buek, solat kito. Di sinilah beko, seandai kito istiqomah dan mendengarkan nasihat-nasihat agama, as-salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Kito akan diberikan oleh solat itu sedikit demi sedikit meninggalkan perbuatan buruk kito. Bukan tunggu baiak langsuang, indak. Kok tunggu baiak langsuang, ndak ka sumbayang-sumbayang tu dah. Ah, ko ibu bapak. Semoga kito akan menjadi orang ahli solat. Di ambo ibu bapak, merangkul-merangkul preman-preman tu merangkul ka surau. Diajak ka surau. Ka surau an ada. Di awak alun talok ka surau tu, surau ngku. Awak pamabuak ngku. Beko masuak dalam surau tu kok tabaliak surau ko ngku. Tabaliak surau tu nyo minder dek dosonyo. Ah, kecewa. Ndak ado doh kito manusia ko samo. Kito seluruhnyo adalah ado punyo doso, berkhilaf, salah. Kalau seandainyo uda ndak bisa balomba jo urang-urang nan santiang ibadahnyo banyak sumbayang sunaiknyo, balomba jo urang-urang pandoso lo. Ah, lomba awak, acok minta ampun ka Tuhan. Tu lomba awak. Kok indak bisa kito balomba dengan orang ahli ibadah, banyak ibadahnyo. Kito balomba dengan ahli maksiat, dengan istighfar kito. Salalu minta ampun. Nyo sagan. Sagan ka musajik, sagan ka surau. Tu mangkonyo di ambo ibu bapak lah datang ka musajik jo urang, ka surau jo urang ko, lah basyukur gadang. Batua takato, ado sabagian kawan-kawan awak yang masuak musajik tu ngaretek, Pak. Takuik masuak musajik tu. Lah masuak jo ka musajik, tanang jo ka musajik, biaso jo duduak musajik. Itulah nikmat daripado Allah. Di ambo basobok urang masuak musajik ko ngaretek pareman ko. Ya tu, ah, ko ibu bapak. Padahal di situlah kito merangkul orang tu. Batua takato, nyo takuik, nyo pandoso, nyo pamabuak, datang lo ka surau, datang lo ka musajik. Kadang atinyo lai pengen ka musajiknyo, tapi sagan jo kawan. Sagan jo kawan. Maso Nabi Muhammad, Nabi Muhammad kan digalakkan dek Abu Jahal yang salalu mancimeeh Muhammad. Yang Abu Jahal tu ibu bapak, kini lah maningga, tapi nan sifatnyo masih banyak. Nan sifatnyo masih banyak. Kadang kawannyo pai mandanga pangajian, kadang kawannyo ka musajik, eh, bilo lo tobaik ko? Alah. Dadi kawannyo ka surau. Akun yo ndak Abu Jahil, tapi nan sipaik-sipaik Abu Jahil tingga. Ya tu. Kadang lah muah kawannyo ko ka surau, ka musajik, pai sumbayang wakatu azan. Ah, sajak bilo lo ang manjadi urang muslimin ko? Itu adalah sifat-sifat Abu Jahal. Tetapi hendaknya kita tidak minder dengan itu. Ya, semoga kita menjadi ahli solat. Sudah tu apa perintah dalam solat? Dalam Al-Quran, yaitu memakan makanan yang halal. Indahkan makan-makan yang haram. Batua takato ko. Kadang dari situ tabaok sadolah. Payah baibadaik, maleh mangaji. Ya tu, lapeh juo dunia ko sadolah. Kadang kito masih mengkonsumsi hal yang haram. Iyo tu ibu bapak. Indahkan makan-makan yang haram. Batua takah kongku, iko bana ku piliah. Karano yang kito sambah tu adalah Zat yang Maha Suci. Sedangkan kito masih, atau kito masih sanang juo lai di nan haram. Tapi seandai kito masih di nan haram, kito pengen baiak, berarti ado kepengen kito untuak baiak. Nah, ado kepengen takah tadi, ado keinginannyo. Karano ba, yang haram dak ka basobok doh jo nan barasiah. Ah, indahkan makan-makan yang haram dulu. Kalau ambo tanyo ibu bapak di siko, kan dak ado doh lai mungkin mangarajokan makan-makan yang haram. Ado jo ibu bapak di siko mambuek randang mancik? Ndak. Pangek ula, gulai kapalo baruak, ado buek? Ndak. Karano tahu haram. Oh, haram ko. Ado makan tu ko. Ado lah tahu. Lah tahu awak ibu bapak, ma yang halal, ma haram tu lah jaleh dek awak sadolah. Tapi di ma awak banyak kanai ibu bapak? Di sabab. Di sebab kito banyak kanai ibu bapak. Contoh, daun kunyik tu ibu-ibu pado dasarnyo halal atau haram? Halal. Tapi dek sabab bacilok, baik, ibu-ibu. Hei, ko bacilok ba daun kunyik tu? Haram eh. Jadi baa caronyo ko mintak karilaan? Piak, mintak den daun kunyik kau gak duo alai piak eh. Dek duo alai tu kau mintak-mintak lo, baru ambiak. Bara alai ambiak, ampek alai. Nyo mintak duo alai, ambiak ampek alai ko, dendoknyo ko. Berarti halal duo, haram duo. Ko tibo di kajian fikih, ibu bapak, jaleh akadnyo. Mintak ciek, ciek, mintak duo, duo. Nah, ako. Jadi caliak nan ka masuak ka batang tubuah awak tu. Yang ka masuak ka paruik ka caliak. Kecek Nabi, tolong filter nan dimakan. Ah, lai tu ibu bapak siko filter. Sariang. Punyo awak tu indak, halal tu haram? Iyo tu. Ko, masuak ka koroh-koroh ko, siko namo ko. Karangkuangan namo ko. Ka kampuang awak koroh-koroh namonyo ko. Siko kerongkongan. Ha, ko. Nan ka masuak ka kerongkong ko caliak. Kabau kerongkongannyo gadang yo kan? Tapi nan masuak rumpuik ciek se tu. Kito manusia ko kerongkongan awak lai indak sagadang kerongkong kabau tu, tapi jo kabau-kabau tu masuak dek awak tu. Iyo ndak, Pak? Nan manih masuak, nan masam masuak, nan padeh, nan damba, nan paik, nan kalek, bahkan jo aspal-aspal masuak, jo semen-semen. Asa kalau masuak kito manusia. Jadi itulah kecek Nabi, tolong filter nan ka masuak ka batang tubuah awak. Iyo tu, Bu. Pulang awak, jatuah durian urang ciek batinggaan, baambiak. Baambiak ciek nah. Atau urang cieknyo. Haram tu kalau tidak izin. Contoh, batanyo ambo ka ibu-ibu ciek lai. Ibu-ibu ka pasa siko, ka ma, Pasa Sungai Tarab. Ka Pasa Sungai Tarab, contoh sakali saminggu diagiah dek abang awak pitih siko, baabang, bauwan, baajo, bauda. Bauda. Diagiah dek uda awak pitih lanjo pakan nasi ka balai, sakali saminggu 300 ribu. Lai cukuik? Oh, ndak cukuik doh, Pak, tambahlah lanjo ibu-ibu lai. Ndak cukuik 300 kiro ka pasa. 400 lai cukuik? Indak eh doh. Ndak cukuik doh, Pak. Tambahlah lanjo e tu. 500 lai cukuik? Bacukuik-cukuikan tu. Udah 500 bacukuik-cukuikan tu ya. Sagalo maha kini ko. 600 cukuik? Ndak eh doh. Induak-induak ko ndak ado cukuik eh, pitih dia dah. Contoh sajolah. 300 lanjo ka pasa. Itulah pandai-pandai bana awak. Ya nak? Diagiah dek uda awak pitih takah itu. Kiro indak ado angin, indak ado ujan, diagiah dek uda awak pitih lanjo ka pasa tu sakali saminggu sajuta. Aniang je nyeh tu batanyoan tu. Ha? Aniang je ko dapek pitih tu lai. Ah, tanyo tu. Dari ma uda dapek pitih sabanyak ko da, karajo uda iko nyo, karajo ko mojek ko ka manga lah. Magiah pitih wak lanjo sabanyak ko da. Dari ma uda dapek pitih? Kok dari yang haram? Jan lai da, makan je lah uda surang, tolong katuan. Aniang je lah kau. Alhamdulillah, nomor nan ampek angko tu lai kalua. Oh, kalua nomor ampek angko tu da. Awak tadi malam mimpi lo, ada lah. Kadang baiyo-iyo laki bini ibu bapak mamasang BT. Iyo tu. Aku ibu bapak, tolong caliak. Nan ka masuak ka batang tubuah awak, apolagi memberikan kapado anak dan istri-istri kito. Contoh, teh talua kah? Teh talua ko, Pak, pado dasarnyo halal atau haram? Halal. Tapi dek sabab sia kalah mayia? Nah, tahu kan? Jadi haram. Oh, Ngku, Ngku, haram-haram saketek kan tu? Ah, dah ko. Nah, ado lo datang ka awak. Ngku, Ngku, haram-haram saketek, lai ndak baa, Ngku. Eh, di ma latak ndak baanyo, kecek awak? Salamo ambo mangaji di pesantren, bia saketek, bia banyak, pado haramnyo samo. Manjadi darah dagiang di batang tubuah kito. Oh, ndak, Ngku, nyo ado lo ustaz nyabuik, Ngku. Ado lo ustaz nyabuik kironyo, haram-haram saketek ndak baa dah. Batua takah tu kecek ustaz tu, kecek awak. Kami kan pemuda-pemudi, Ngku. Kami madon makan basamo di surau, Ngku. Kami baok bareh di rumah surang-surang. Dibali maco-maco ketek, bilih. Dimasaklah basamo, Ngku. Kironyo ado kawan surang, Ngku, ikan larangan urang nan ditangguaknyo, Ngku. Dibueknyo ikan baka salamak-lamaknyo, Ngku, ceknyo. Lah siap makan baidang pakai daun, Ngku, diimbaulah dek kawan ustaz nan imam di surau tu. Ustaz mudo lo ro. Ah, imbau ustaz tu bala. Makan jo ustaz tu langsuang, cek ketua pemuda ko. Imbau lo ustaz tu. Sabalum makan, ah, kecek ketua pemuda ko ka ustaz ko, "Ustaz, ustaz, nan nasi ko lai halal ko mah, Ustaz? Di rumah kami babaok surang-surang mah, Ustaz. Kok lauak-lauak bilih nan ketek-ketek ko halal lo ko, Ustaz? Babali ka kadai siano tadi tu. Pi kok ikan baka tu, Ustaz, yo lubuak siano nan dibalian kawan tadi mah, Ustaz. Ah, jo lauak-lauak bilih silo, Ustaz, makan deh," cek kan. Ah, makan, makan, makan lai, cek urang kan. Lah balapik makan sadolahnyo, Pak. Lah balapik tangan urang ka ikan baka sadolah lamak mode. Ustaz tadi ibo jo ti jo bilih-bilih je makan. Ndak tatahan dek ustaz ko lai, dikupiaklah ikan baka tadi saketek. "Haram tu, Ustaz," cek pemuda tu kan. "Haram-haram saketek ndak baa," kecek kan. Di siko lah dapek kaji kironyo, Pak. Kok haram-haram saketek, yo ndak baa haram. Yo tu, kok haram, kok nan taruhan nan gadang, yo ndak buliah tu doh. Eh, jadi di ambo bia saketek, bia banyak, pado haramnyo samo, manjadi darah dagiang di batang tubuah. Payah ibu bapak untuak bamakrifat kapado Allah. Dari Rumbai ka Pariaman, jalan tabantang 3 kilo. Kok lai pandai mancari Tuhan, alun dikakok alah taraso. Di mano terhijabnyo Allah, terhijab daripado nan haram, nan kasa di batang tubuah kito ko. Kok tapaku juo kito di nan kasa, ndak ka basobok kito jo Tuhan doh. Ah, mako dari itulah ado kajiannyo, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Siapo yang kenal jo dirinyo, mako akan kenal dengan Tuhannyo. Ya nak, di siko paralu ibu bapak maulang-ulang kaji-kajian lamo tu liak. Nak tahu di awak jo hakikaik sia diri awak sabananyo. Ko kadang taraso inyo dinyo. Lah santiang sumbayang ka surau ka musajik, urang ko diagiah narako jo sadolah, eh. Ah, taraso inyo nan siak. Inyo nan rajin sumbayang. Inyo nan paliang alim di kampuang ko, urang baagiah narako ko ndak buliah. Batua sampai takah tu, ndak ado paham dinyo ka dalam sia hakikaik dirinyo. Ya tu, ako paralu kito mangaji, ibu bapak. Ulang-ulang kajian. Kok kajian lamo dulu, adopun tubuah kito lah tabagi tigo parakaro, mano-manonyo nan tigo. Partamo, a'yan karajiah lah namonyo, kaduo, a'yan lah sabitah lah namonyo, katigo, aruh lah tamais lah namonyo. Adopun a'yan karajiah itu, yaitu tubuah lah nan kasa daripado kito ampek, asanyo mano-manonyo nan ampek. Partamo, api, nan kaduo, aia, nan katigo, angin, nan kaampek, tanah. Adopun air itu, yaitu tulang pado kito. Kan ngaji tubuah tu. Ah, kan takah tu sisuak, Pak. Mungkin Pak-pak nan lah tuo-tuo, eh, nah. Ah, takah tu, supayo, Pak, tahu hakikat diri kito. Modal awal supayo lapeh pandang kapado Allah, yaitu tahu jo diri awak, tainda kito dari yang haram, dari nan kasa. Lah, tu parentah dari Quran. Sudah tu parentah dari Quran, hormati urang tuo. Ko poin-poin awal saja. Poin-poin yang sangat penting. Hormati urang tuo kito. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtul walidain. Ridho Allah, ibu bapak, talatak pado ridho urang tuo. Murka Allah talatak kapado murka urang tuo. Jadikan orang tuamu raja, maka rezekimu akan seperti rezekinya para raja. Kini banyak ibu bapak yang durako ka urang gaeknyo. Kadang-kadang payah iduik kito dalam rumah tanggo, caliak baa hubungan awak jo urang gaek awak. Kadang-kadang tiok usaho kito gagal, tiok bisnis kito gagal, caliak baa hubungan awak dengan urang gaek awak. Hati-hati dengan orang tuo. Itu adalah wali yang Allah titipkan untuk kita. Kini banyak yang durako kepada orang tuonyo. Banyak ibu bapak sangaik durako kepada orang tuonyo. Padahal diharapkan oleh orang tuo, digadangkan anak bisa ka pambimbiang badan kok lah tuo. Kan iyo takah tu, Pak? Iyo takah tu, Bu? Kok lah gadang-gadang anak bisa ka panompang iduik awak kok lah tuo. Kan iyo takah tu? Kok dapek anak durako, jauah taibo ati urang gaek. Ati urang gaek kok taibo, ibu bapak, aras Allah akan bergoncang. Mako ndak ka barakaik iduik kito dunia. Apo nan ka awak kakok, ndak ka ado barakaiknyo doh. Seandainyo ati urang tuo tergoreskan, digadangkan anak, diindang anak di tapi tareh, didendangkan anak lalok, nyamuak saikua dihalaukan juo, kan takah tu mangadangkan anak. Indak sekolah anak urang, anak awak baa lo nak sekolah, kan takah tu, Pak? Basipeda anak urang, anak awak, kan takah tu sebagian seluruh urang gaek takah tu. Baa supayo anak ka sanang. Dek urang gaek, dek urang tuo, abih dagiang, tulang dikikih. Sayang induak kapado anak sapanjang jalan. Sayang anak kapado urang gaek sapanjang pinggalan. Ko banyak sadiah, ibu bapak. Terjadi di suatu kampuang. Katiko tu disuruah dek urang gaeknyo, ibu bapak, untuk manolongkan maambiak aia minum pulang ka sawah. Manolongkan. Ah, mopeknyo, ibu bapak. Padusi tu. Mamuransang nyo bae ka langsuang ka dalam kamar, nyo ampehkan pintu, lalok ka dalam kamar. Dak sadar doh, Pak, ampu jarinyo putuih katiko maampeh pintu tadi. Diazab dek Allah. Caliak di dalam kitab Mukhtarul Hadis, orang yang mendurhakai urang gaeknyo, sabalum mati akan diazab dek Allah dulu. Baa azabnyo? Bisa picik rasaki, iduik payah. Iduik payah barumah tanggo, jo anak bini, bacakak taruih. Atau memang akan diazab oleh Allah dengan panyakik, dengan iko, caliak baa hubungan kito dengan urang gaek awak. Yo nak, ibu bapak, seringkali awak mambuek luko ati urang gaek awak. Kok tibo laki-laki lah sudah babini, induak ndak tasilau-silau lai. Kok tibo di laki-laki tu, pindah apak-apak siko tu, ha. Yang di Manado tu. Lah babini, digadang dek anak di sekolah, ka lah kuliah, dapek karajo, lah babini, lah kiro sibuk jo bini jo lai. Kok jauah tibo ati urang gaek, Bapak? Dari ketek digadangan sibuk jo bini awak je. Pai ka rumah anak, dak buliah di bini. Pai ka rumah urang gaek, dak buliah di bini. Ibo takuik jo bini. Sibuk jo bini rancak je. Induak dak tasilau lai. Jauah tibo ati urang gaek awak, kito tamasuak anak yang durako. Sibuk jo bini rancak je. Ya nak, kan banyak takah tu tu. Tapi ndak di siko doh, ha. Di Manado tu. Kadang beda nagari sajo nyo, Pak, beda jorong sajo nyo, ndak tasilau urang gaek dia doh. Urang gaek tu kadang ndak pitih banyak awak paralu dinyo doh, Pak. Dinyo ditanyo je kaba lah sanang ati. Iyo ndak, Bu? Iyo, Bu. Ditanyo je kaba dek anak lah sanang ati. Lah makan, Mak, Mak? Lai siek jo, Mak? Lah sanang ati urang gaek, Pak. Kok ndak tasilau-silau urang gaek salamo sudah babini, jauah tibo ati urang tuo, Pak. Iyo tu, Pak? Iyo tu. Ado dendangnyo, Pak. Bamacam-macam dunia sayang, indak sasangaik sayangnyo bundo, walau ka baa hatinyo berang, badan mularaik nyo sayang juo. Kan takah tu urang gaek. Urang gaek ndak pernah dandam ka anak. Anak yang acok dandam ka urang gaek. Di urang gaek bara bana berang ka anak, nampak anak sakik talatak ndak badayo di lapiak di rumah urang rumahnyo. Nan ati urang gaek ibo jo mancaliak tu mah. Takah ko lah urang gaek, ibu bapak. Lain pulo, Pak, sayangnyo bini. Badan dipuji katiko banyak pitih. Pitih lah abih, Inyo lah banci, nyo bungkuihan kain, nyo suruah pai. Yo, takah tu sayang bini. Tapi indak sadonyo bini, dalam 1000 ciek lo tajadi takah tu. Yo tu, kandak berang je induak-induak tu ka awak. Ma lo ndak lo, do lo je kan. Ha ko. Tapi ko liek ibu bapak, muliakanlah urang gaek awak. Pasti akan hidup kito dimuliakan Allah. Tapi ko indak ibu bapak, banyak efek ka keluarga awak. Iduik di rumah tanggo bacakak-cakak, bapegoh-pegoh jo. Beko urang gaek lah maningga. Maso iduik kito sio-siokan. Dapeklah kito karmanyo. Iduik di rumah tanggo, tiok ari bapegoh-pegoh. Iyo nak? Kini badan lah mulai tuo, mancari indak ado. Iduik di rumah tanggo balego-lego. Kok baliak ka rumah anak, anak dapek lo nan durako. Pai ka rumah kamanakan, tiok nampak awak merah sincek matonyo. Yo toh? Ah, di siko ati lah mulai paibo. Lah suko lalok di pondok rundo atau di surau tuo. Baru di sinan lai dapek pantun dek urang pandai, "Anak guguak si kaladi, manurun jalan ka surau. Awak buruak bini lah banci, rokok lah baganti jo daun nanau." Ya toh. Jadi, bukan mengurangi sayang kepada orang istri, tapi muliakan orang tuo. Dari ketek awak digadangan takah itu, tapi durhako kepada orang tuo, akan hancur seluruh apapun kehidupan kito, dari dunia sampai ka akhirat. Ya toh, urang tuonyo diantan ka peti jompo. Jompo baso apo, ibu bapak? Ibo awaknyo, ibu bapak, ka peti jompo diantan induaknyo. Kok pai ka rumah anak laki-laki, anak laki-laki di rumah bininyo. Kok tingga dari rumah anak padusi, muncuang anak padusinyo tajam bana ka induaknyo. Ibo ati urang gaeknyo. Tunggulah azab dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang diarik-arik gadangnyo urang gaeknyo, Pak. Sarugo mano awak cari? Mambawa urang umroh, acok. Oh, pailah umroh, masuak sarugo. Induak ndak ado beh doh. Sedangkan sorga itu di bawah telapak kaki ibu. Tuah kini banyak bacari ibu bapak. Tu, induak ndak diabehkan tu. Sedangkan sarugo di bawah telapak ati tu. Kadang diarik-arik gadangnyo induaknyo. Di induak tu ibu bapak, kalau lah tuo ko awak ati kan acok paibo, Mak. Iyo, acok paibo ati ko lah tuo. Iyo. Sajaknyo badan kini lah tuo, tinggi rasonyo pandakian. Ati di dalam acok paibo, mangana untuang parasaian ko manak oi. Lanjuik ko. Mato lah kabua kok tulang kini lah lamah, bajalan jauah nan indak badayo lai. Jangek lah kandua kok tagak kini lah guyah, tungkek sabatang dibaok patang jo pagi. Kok lai baranak mujua ado nan mambaleh guno, untuang lai ado urang nan mambari makan. Tapi kok nyampang dapek anak nan durako, nasib ka sia ondeh nak ka dikadu. Yo sadiah nak bunyi yo. Tambuah ndak? Sajak mudo iduik diseso parasaian, alun lai ado ondeh nak mancubo sanang. Amal ibadaik acok pulo talalaikan, baitu bana ondeh nak badan nan malang. Panyakik tuo kini lah mulai taraso, salero patah, makan nan tak lamak lai. Manunggu mauik iyo akan ka mambao, baalah nasib ondeh nak di akiraik na. Ndak ciek duo doh urang gaek ko banyak tingga ibadaiknyo dek induak ayah ko dek mangadangkan anak. Banyak nak, Pak, nak. Dek mancari rasaki untuak anak tingga ibadaik. Tapi dapek anak durako, jauah tibo ti urang gaek. Kok indak, amuah lo kito anak awak durako kapado awak, baiakan hubuang jo urang gaek awak. Sebab, iko hukum barantai. Kito mambuek durako kapado induak ayah awak, mambuek ati ibo urang gaek awak, anak awak salah surang akan takah itu kapado awak. Iko adalah hukum barantai, ibu bapak. Mano yang hidup urang tuonyo, doakan, muliakan. Mano yang lah maningga, kito doakan dan kirim tahlil. Fadilah amal. Siko ado manjalankan takliah, gai. Ah, kirim takliah. Untuk arwah induak awak, untuk arwah ayah awak. Lai sampai, Tuangku, sampai. Kan kini ado lo ngecek ndak sampai doh. Lah ngirim-ngirim ka urang mati tu ndak ado ge sampai doh, ceh. Ah, ngirim-ngirim takliah tu ndak ado sampai doh, ceh. Apak ko, gai. Di awak ciek aja jawabnyo, mati lah apak lo ndak bao takliah. Ah, nyo namuah lo indak ko, ceh. Muah lo ko, ceh. Ya tu. Sampai, ibu bapak. Yang putih tu amal urang mati tu putih, amal awak nan iduik untuk urang nan mati tu berjalan taruih. Ya tu. Jadi, doakan urang gaek awak, tahlilkan urang gaek awak. Lah, itu isi dalam Quran tadi nan pokok tu. Apo tadi? Isi dalam Quran tadi, sumbayang, indahkan makan yang haram, muliakan orang tuo. Benteng masjid dan Al-Quran. Terakhir, benteng kito orang beriman adalah zikir. Perbanyak zikir, ibu bapak. Zikir adalah benteng kita orang beriman dari kejamnya hidup dunia sampai akhirat. Akan diselamatkan oleh Allah dari hidup dunia sampai akhirat. Berzikir. Tu mangko takah siko, ado bazikir sudah sumbayang tu, pertahankan, ibu bapak. La ilaha illallah akan menggema dalam nagari, akan memberi berkah di dalam nagari. Dan mengusir setan jihin dalam nagari awak. Akan teburnyo negeri yang baldatun thayyibatul wa rabbul ghafur, nagari yang rasakinyo murah. Ha, tu, berzikir. Di antaro banyak kalimat zikir, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, pangulu zikir adalah kalimah la ilaha. Tu pangulunyo tu, Pak. Tu pangulu zikir tu, la ilaha illallah. Pabanyak zikir tu, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Perbanyak zikir la ilaha illallah. Sudah kito banyak zikir la ilaha illallah, pandai lo kito, tahu lo hendaknyo kito isi daripado kulimah itu tu. Karano jo kulimah tu kito tibo ka muko bumi, jo kulimah tu lo baliak, Pak, kapado Allah. Tahu lo awak hendaknyo isi kulimah ko. Yo, ibu bapak, ado satu kisah. Lai talok jo lai. Iyo bana lah ko. Ado kisah seorang ustad ko punyo buruang beo, Pak. Diajan dek ustad ko beo ko maco kulimah, pandai beo ko. Paiak ka rumah ustad tu, "Assalamualaikum, Ustad." Beo ko nan manjawab, "La ilaha illallah." Santiang beo ko, Pak. Agak takareh tu gas Honda dakek beo ko. Ngong, takajuik beo ko. "La ilaha illallah." Santiang beo ko maco kulimah. Setek-setek kulimah, singgo banyak lo baco kulimah dek beo ko daripado ustad nan maajan lai. Aku ibu bapak, kadang kan ado lo kito la ilaha illallah sadu Allah, kan ado lo. Jauah na bajalan, la ilaha illallah. Tinggi na pandakian, la ilaha illallah. Barek na baban, la ilaha illallah. Bahkan ado lo lagu, la ilallah. Jadi sambuang lo. La ilaha illallah sadu Allah je. Ah, samo jo beo tadi tu. Ba tu beo tu. Katiko magiah makan beo ko, digiah makannyo dek ustadnyo. Digiah makan beo ko. Dilompek dek kuciang dari balakang, Pak. Tap! Dicakiak lihia ko. Pas ka mati beo ko, keok, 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 mati. Tacangang ustad ko. Katiko iduiknyo la ilaha illallah baco taruih. Katiko mati tu keok nan disabuiknyo dek buruang ko, Pak. Ai isi tu, Pak, karano beo hanyo pandai mambaco kulimah sajo. Saketek Allah indak amuah beo ko mangaji doh. Ah, isi daripado kulimah itu tu. Ko kalimat sakti, ibu bapak. Seandai kalimat ko dilatakkan di ateh gunuang-gunuang akan hancua. Seandai kalimah ko dilatakkan di lauik, lauik akan kariang. Saking besarnyo kehebatan daripado kalimah tauhid itu. Iyo tu. Kok kito baco isi agak saketek kali ndak, Pak? Takuik awak ko mati kok keok lo nan tabaco, yo nah. Sakurang kito baco isi kalimah ko. Nak jaleh dek awak. Kalimah tu mangkonyo guru-guru dulu tu dalam batahliah tu nyo, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ado urang caliak tu? Bukan ciek geliang-geliang sajo, indak. Dak ciek geliang-geliang je tu, dak urang-urang tuo-tuo dulu tu bazikir tu, "La ilaha illallah." Ado nan diangguaknyo, ado nan diindaknyo, ado nan ka dibawoknyo pulang. Mamakai pahamnyo dalam geliangnyo tu. Kadang awak je nan ciek-ciek geliang je, kadang lamak lo geliang wak nah. Tapi alhamdulillah lai bageliang juo awak. Yo tu, tingga mananyo isi geliang je lah itu. Yo tu, ah tu. Aku ibu bapak. Jadi, a tu ngku isi kulimah ko ngku, kulimah ko tabagi ampek. La kulimah syariat, ilaha kulimah tarikat, illa kulimah hakikat, Allah kulimah ma'rifat. Ampek pacahnyo, ibu bapak, kulimah itu tu. Bagaimano asa tubuah nan kasa awak ampek lo? Api, aia, angin, tanah. Asa tubuah nan aluih ampek lo? Wujud, alemu, nur, syuhud. Sahabat Nabi ampek, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, tu yang tanamo sahabat Nabi. Malaikat yang tanamo ampek lo, Jibril, Mikail, Israfil, Israil. Kato di Minangkabau ampek lo nyo, Pak. Kato mandaki, kato manurun, kato mandata, kato malereang. Adaik di Minangkabau, Pak, ampek lo nyo. Adaik istiadaik, adaik nan taradaik, adaik nan sabana adaik, adaik nan diadaikkan. Kok sakik-sakik saketek, ibu bapak, ampek lo ubeknyo tu. Daun cikupai, cikarau, sitawa, sidingin. Kan iyo takah tu kok sakik-sakik saketek, yo ndak? Jadi, a isinyo ko, isi kulimah tu ko nan ampek tu. Af'al di Allah. Tubuah nan kasa tibo di awak, jatuah di kulimah la. Asma di Allah. Tubuah nan batin tibo di awak, jatuah kulimah ilaha. Sifat Allah, nyawa tibo di awak, jatuah di kulimah illa. Zat Allah, rahasio tibo di awak, jatuah di kulimah Allah. Allahu siri wa ana siruhu. Allah rahasio aku, aku rahasio Allah. Ado aku sabalun ado aku di dalam ilmu Allah. Ado Allah setelah ado aku di dalam paham aku. Sampurno nyato kito Allah, harus nyato ilang diri awak. Sehinggo seolah-olah Allah mangatokan, "Carilah aku, mencari aku dengan aku, aku yang menyembah aku. Jikalau engkau pengen mencari aku, maka hilangkan keakuan dirimu. Seandainya telah hilang keakuan dirimu, maka itulah aku." Dia paham ibu-ibu tu? Lain je lah, enak je pikir-pikiran lah. Ya toh? Jadi, ko isi kulimah tu, ibu bapak. Andaknyo, karano banyaknyo isi kulimah itu, matilah kito andaknyo di akhia kulimah la ilaha, di akhia kulimah tu mati andaknyo. La ilaha illallah. Tu mangko katiko ka wafaik tu, Pak, zikir yang tertingginyo ndak la ilaha illallah dah lai. Allah. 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 Maajan kulimah ka urang tu, katiko sadarnyo, Pak. Kok ado ibu bapak manon urang sakaratul maut deh. Katiko payah, ajanlah kulimah, kok lai sadarnyo, ajan kulimah. La ilaha illallah. Lambek-lambekan. Pandai nyo mairiangan. La ilaha illallah. Aniang lu. Bia nyo mencerna dulu. Kah tu caronyo kalau manon urang sakaratul maut tu. Pi kok ndak, seandainyo ndak bisa nyo lai doh. Ndak buliah dianan kulimah dah lai. Mangaduah jalannyo awak. Ha, kalau ndak sadar lai, doan di awak lai. Jan digaduah-gaduah. Tu mancari jalan awak, Pak. Ha, tu paralunyo kito putuih atau tahu di kaji kulimah. Di angok nan ka sampai, di angin nan satiuik, di ombak nan sadabuah. Pi katiko sadarnyo ndak a dibacoan kulimah tu. La ilaha illallah. Pi lambek-lambek lah yo, Mak. Dak buliah acok-acok doh. Ah, ka mati mak, Mak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, tu dah. Ya tu, ilang lo jalan lagi turuiknyo dia tu. Ah, jadi, a paralunyo di situ tu, Ngku? Paham di kulimah. Jadi, perbanyak kito zikir, talabiah zikir la ilaha illallah. Tigo benteng urang beriman, masjid kito ramaikan, Al-Quran kito baco tiok-tiok rumah kito, dan berzikir kito laksanakan. Mungkin ibu bapak itu nan dapek ambo sampaikan. Untuang-untuang ado manfaatnyo bagi ambo dan ibu bapak, andaknyo, amin ya rabbal. Dalam ambo manyampaikan tadi, talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, lidah kiak indak batulang. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kalau gawa mintak ditimbang, kalau doso ampun nan labiah. Atai-atai si bungo atai lah kambang bungo sitawa. Walaupun tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Merpati batalua ijau, tibo di lantai pacah balah. Luko ati bukan dek pisau, antah dek galatiak ujuang lidah. Bukan tamilang mangulampai, Pak, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang untuak diamalkan. Harimau tadorong dek balangnyo, Gajah tadorong dek gadiangnyo. Manusia ko banyak tadorong dek ebat, santiang, kayo, rancak, sarato pandainyo. Kok tajadi nan bakian bakeh diri ambo, ambo minta maaf kapado ibu bapak. Lai bamaafkan ambo? Alhamdulillah, kalau maaf alah dibari. Tutuik perbuatan kito dengan kulimah. Sia nan mati dalam kulimah, salamaik tubuah pulang ka tanah, salamaik nyawo baliak ka Allah, diakui Nabi masuak sarugo jannah. La ilaha illallah, kulimah tauhid ka payuang panji. Siapo nan sayang ka kulimah Allah, salamaik nyawo wakatu mati. La ilaha illallah, kulimah tauhid pangulu zikir. Siapo nan banci ka kulimah Allah, akan patah lidahnyo kato mati. La ilaha illallah. Baco. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Alaiha nahya wa alaiha namutu wa biha nub'asu. Insya Allahu ta'ala minal aminin. Di ateh kulimah kito iduik, di ateh kulimah kito mati, di dalam kulimah kito akan batamu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu yang dapek ambo sampaikan, ibu bapak. Seandainya alun pueh ibu bapak mandanga pangajian ambo, cari solah di HP ibu bapak, sobok sajo tu. Cari so gala ambo, Tuanku Imam Malin Nan Basa. Ha, tu gala ambo. Ya tu. Alun do perkenalan diri, perkenalan diri lo ambo lo lah. Kok namo ambo Megi Rizky. Mangaji ambo ka pondok salamo 10 tahun. Baru diagiah gala di Buya dengan mamantai kambiang. Lulusan pondok kami ringan-ringan Lubuak Aluang tu, sabalun dilapehkan kalua, babantai kambiang baru-baru sah dilapehkan. Diagiah gala, dapek ambo gala dari guru Tuanku Imam Malin Nan Basa. Kok bantuak ambo ko takah ko, Mak, ndak kurang, ndak labiah, takah ko bana. Kok sobok ibu bapak di jalan nan takah ko modelnyo tu ambo tu mah. Ya tu. Kampuang ambo di Pitalah Bungo Tanjuang. Itu Pak Pitalah Bungo Tanjuang. Apo Mak tanyo ka lai, suku ambo Jambak. Suku Jambak. Ah, tanyo lai. Oh, bini ke. Ambo lah urang rumah. Ya tu. Ha. Waktu ibu nanti mak-mak lakang. Ya tu. Dah bisa ambiak tu minantu dah lai. Mungkin itu. Jadi ko ado yang lupo ya, cari so di HP tu. Mungkin itu yang ambo sampaikan, talintuang ka naiak, ambo minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Allah.